wabarakatuh. Welcome back to my channel. Jadi aku tuh lagi nungguin paket yang aku sangat tunggu-tunggu dari beberapa hari yang lalu. Jadi aku bingung banget. Jadi aku pengen tunggu, katanya sih mau hari ini katanya. Tunggu ya. I need you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm the lonely night. I love you. Makasih. Wow, ini guys paket aku tunggu-tunggu, pasti seru. Biru satu. Nah guys, jadi kayak gitu deh cara mainnya. Dan BTW ini bagi yang mau tahu harganya, ini harganya 150.000 guys. Lumayan sih ya. Bagi kalian yang mau beli aja di online shop atau enggak langsung aja.